aktiivsem Levadia toetaja, võib öelda ka fänn, ma arvan, olen umbes kolmas aastaja. Viis aastat tagasi esimene laps läks siis trenni ja siis koos sellega nagu vaikselt see suhe arenes. Mul on peres on kaks last ja et jalgpall on ütleme meie siis kogu pere vaba aega. Et kui lastel on trennid ja nädala sees kolm või neli ja et siis vastavalt vanusele, kui võib öelda, et siis nädalavahetusel mängud ja aprillist kuni oktoobrini on meil nädalavahetused sisustatud. No siis minu aeg on siis premium liiga mängud, et kus võib kaasa elada ja ütleme sellist aktiivsemalt ja võib-olla mitte nii nagu laste mängudel on. Ütleme, jalgpall nüüd tõmbab sisse ja ütleme, see tekib mingisugune asart ja tahaks natuke karjuda ja emotsiooni ennast välja elada. Staadionil on atmosfäär absoluutselt teine kui kodus vaadates. Et eriti kui õnnestub võib-olla vahepeal midagi koos ütleme ülenu rahvamassiga karjuda ja või... See on, mulle see meeldib. Mõni mäng tagasi, et kui mängis Levadia ja Kalju ja kui olime 0-2 taga, et oli külm aeg, jope seljas, õnneks lepa särk on nii suur, et saab ka talve joppele panna, et olime nagu no, oma seltskonnaga, et kus oli natuke rohkem rahvast, ütleme, mitte ainult perekond ja vaid kümmekond inimest koos istusime ja elasime kaasa. Ja siis kui Andreev lõi värava ja keegi nagu ei teadnud, et ma võtsin särgi ära, võtsin joppe ära, seal oli Andreevi särg ja siis see oli ütleme, no, selline nagu... See oli, ütleme, tulli tegemine, et aga see, ütleme, see mõjus nagu, ütleme, see atmos, noh, eks see kõik need viimased, mis oli paarkel minutit, et kui need kaks väravat nagu löödi taga, et see oli esimene nagu selline aga ütleme, selle meluga käib ka nagu mingi oma või öelda ühiskondliku nagu elu, et kus vahel mõtled, et teen pulli. Et see ei tähenda, et see peab kuugi limtingimata nagu... Meil oma vahel oli väga hea olla. Kasiinos ei käi kaarte, ei mängi, aga see on minu asart ja nagu, mis nagu tekib. Need on need hetked, et kus sa elad mitte võib-olla ainult füüsilist ennast, vaid ka emotsionaalselt kindlasti. See teeb nagu head ja lõbu ja ütleme, hea tulemuse korral see teeb või hea mängu, ilusa mängu korral. Ja et see teeb ka, tujub päris heaks ja et jääb päris no, mõneks päevaks ikka. See aeg on... Minu aeg, kus see, mis nagu väljaspool on, see nagu väga ei loe. Et see on minu viis ennast nagu välja elada. Tallinna mängudel ikkagi üritan olla kõikidele. Lastel ütleme nii, et mina olen kindlasti sagedasem nagu käia kui nemad ja et võiks öelda, et üle mängu ja et keegi lastest on ikka nagu kaasas. See on ühine pereaeg, et see on ütleme kasvatuse osa. Meil on noh, iga ühel omad lemmikud, et minu lemmik on lepa, ausalt välja võidletud särk ja tütrel on vaieldamatu lemmik on Nikita Andreev. Ja et see algas, kui Nikita koos Maksim Podholjuženiga tuli tüdrukute trenni, et see oli nagu klubi osa, et kus premium liiga nagu mängijad käisid lastel trennis ja siis sellest hetkest nagu kuidagi noh, neil tekis klapp ja siin jagatakse särke ja õnnitletakse sünnipäeval ja et mis on nagu lastele on tegelikult on väga oluline. Tütrel on märtsis sünnipäev, et mingi aeg peale mängu küsisin poiste käest, et kas siis Nikita ja Morozovi käest, et kas kui klapib aeg ja et kas nad viitsiksid läbi tulla ja õnnitleda ja et noh, vastused tegelikult mõlema poolt ja väga meeldivad tulid kohe ja üks siis õhtunad tulid trenni ja lilledega ja palliga, kus on meeskond, premium liiga meeskonna allkirjad, et mis on, ütleme, ei on selline, ütleme, lapsele tähtis osa. Ta alguses ei saanud üldse aru, et miks Nikita siin on, et mis nad ja mis toimub, et vahetselt lilled ja tüdruk on mul selline väga julge, et aga see kord oli näha, et ta ei saanud aru, et mis ja kus ja et, aga koju jõudsime ja siis ma ei tea, kas ma nüüd magama üldse jäänud, aga kõik läks nagu hästi. Jalgpall, nüüd see üldiselt nagu trennis käimine, see suhtumine, see on osa laste nagu kasvatusest, et kus samas ütleme ka nagu premium liiga meeskonna ütleme olemasolu, ütleme, ta ka annab nagu neid ütleme natuke võib-olla sihid, et kuhu nagu minna. Ma usun, et laps peaks nagu tahtma mängima, noh ütleme, et kas see päriselt ka nagu õnnestub ja või kas ta on praegu võib-olla
kõige parem, ei ole kõige parem, kõige halvem, aga just see, see kasvatuse pool, kus et ja ka klubi elamistega, et noh, võiks nagu kaasas käia, et see on, ja võib-olla see on teatud mõttes nagu win-win olukord, et kus aidatakse last kasvatada ja samas ka mingi kohuse tunne ka tekib, et pallipoisid, maskottid ja vahel tule ja tee midagi aita ja et premium liiga, esiliigale, kas, noh, kas võib palja anda, et aga see on nagu kohustus, mida sa pead nagu täitma, ka kaasarud ka kõik on nagu oma mängud.